Lakhain ko truck Dwarbaguri constituency ka parlo KAKOJURI mate Sonaram terang arong along Watershed mahotsav surhini rain kora phoja mekalong pachiton dunsi kahora soil conservation division pen kipi pontang kove sa fisheries lapen ason kilong tang beneficiaries atumaphan kahodai thu pa jaimek kapaman pon bangso jaimek along ke pholangso waterfall committee atum pen Maypu chunbang atum pen ke chenglok ongdung ara atum ta chitong dunsi jaimek mission pen pechun pon pinpor dame kohora soil conservation division pen kipi pon KAKOJURI MWC KAWDC PMKSY 1 la pen PMKSY 2.0 a scheme pen kipi pon jasamet kakojan bijuli isi la pen bijuli hini arong arat atum sitame ongdung la pen kecho e kachosom ason akejoy pen kilong ajok kaching thur anathu ke paprang bom ason si thek onlong lasi kove sa fisheries la pen ason akejoy pen kilong ajok Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MAC Anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Togbi la pen kohora soil conservation along a ranger phansitami kachuro pajirpon bighe koi pini nangli tum phani tum nang ke hange alam the bangela puhenla je nitum ningkan plian penengan pleng tanglo la so scheme ke klempon la si nitum da committee ke thom do nitum KAKOJURI la pen bijili 1 bijili 2 la nitum committee ke thom nitum chithak ponsi nitum la PMKSY pen central scheme pen nangi pi akamukha ke klempon ji phan nitum hansi department hoi pen ar pupi pon lo lasi jitu department hoi pen nang pin khat pon ateng si nitum non klempon bom lo dak nitum along sitami KAKOJURI andar sitami asi ghor no boys ghoran ke nitum beneficiary pipon tang lo adhek tumhan ke saki epen cheki epen ba pini kithak aro somado hansitami pi kithak pen pusitami lahai sitami pinangan ninitum klempon lo na so ice cream nangeli pen pinangan nitum kipaprang pon lason si chethek pon long lo pini non dak sitami nangli tum thek long lo na so sa pen sitami ala morni si la jitu beneficiary tum sitami asabo ki joy long pola dak pen lasi non ke dobom a sarkar la pen dak tim kar biang long ke jatum hansitami alang litum hansitami akiru pipon lo je lason ice cream ni litum hanan ki pipon opot dak ni litum arong sitami ke pa phihu pen sitami ako ke pa prang pon thegi pha lason hobidhanang ki pipot alang litum hansitami akiru pilo la pen department tum hansitami la jitu soil conservation department alang litum hansitami akiru pilo dak ke dua ranger dom hansitami alang litum guideline ateng pen koson si klempon nei koson si ratung phan beneficiary tum phan kiron pon naingima ke paklempon nei ma laha guideline ateng pen ni tum hanang ki pipot la pen ni tum sitami la soteng ma si klempon lo da aprang si nilemen lake Edwin Singnar nano nang litum phan pini na cho phanang kok mate nang ka hanang ko alam thei leno athei nilitum phan Assam lapen Karbi Anglong ke zatum lapen itum labangso PMKSY pen labangso scheme wanse itum Dwarbaguri MSC Richard Togbi pen ajok nitum labangso scheme nang wan pilo labangso scheme wanse nitum phan ladak nitum labangso scheme wan pen la nitum labangso tea plantation labangso scheme nitum phan pilo lapen labangso PMKSY pen nitum halabang so scheme wan pisini tum phan nang pilo lapen nitum claim lo lapen labang so kewan lage nitum phan ningkan kethom pli aprang pen lo lapusini tum phan claim bom wan bom lo lapen claim si non nili tum phan labang so tea plantation nang pilo lapen labang so claim that pen ako puthot nili tum phan labang so handover mate nili tum mekthang phan pini labang so nang piji phan si labang so program deng pon lo lasi nilitum akiro pingtung lo nilitum Karbi Anglong tim geza Dr. Tuliram Ronghang lapen dak nilitum Dwarbaguri constituency MSC Richard Togbi alang liphan sme akiro pi perfect lo athei nilitum phala bangson I scheme
นางวันปีเป็นนี่จงพันนางปีเป็นอากูปุทธปีนี่ละบังโซนี่จงพันเห็นโอเวอร์นี่กี่ปีปอดสินี่จงอากูนางจงพันนางชอบเป็นปัจจินี่ละนะ News Report กราบิงลงไลฟ์